Wrth i ni baratoi i ddathlu'r Pasg eleni, mae'n colonnau ni'n drymach na'r arfer. Mae'r feirws yma'n taflu i gysgod dros bywydau pawb, a dioddefaint i weld yn agosach eleni na'r arfer i bawb ohono ni. Mae yna bobl yn marw, mae yna bobl yn pryderu am eu iechyd, am symptomau, am eu teuluoedd bregus, am eu hunain. Mae yna bobl wedi colli eu swyddi, colli bywoliaeth, a wrth gwrs mae yna broblemau iechyd meddwl yn herio llawer iawn o bobl. Felly, dyn ni'n troi at hanes Iesu wrth iddo fe wynebu'r groes heno, lle mae e'n mynd i dioddefaint enbyd ar y groes, ond hefyd dioddefaint meddyliol ac emosiynol. A dyn ni'n mynd i edrych ar ei daith e at y groes, ei farwolaeth ar y groes, ac yna di Sul fyddwn ni'n dathlu i fod e wedi codi o'r bedd yn fyw. Gadewch i ni ymdywelu. Wrth i fi ymdywelu nawr, rwy'n aros, rwy'n llynyddu, rwy'n anadlu'n arafach, rwy'n tynnu'r holl meddyliau ynghyd, rwy'n canoli fy hun eto ac yn edrych ar Dduw. Rwy'n plygu o flaen Duw. Rwy'n disgwyl am ei bresenoldeb. O arglwydd, dyn ni'n troi at y ti gyda calonnau yn drwm. Dyn ni'n meddwl am bobl yn ein gwlad ac ar draws y byd sy'n wynebu her y feirws yma. Mae pryder Getsemane yn ein hysbytau ni. Mae ofn y disgyblion yn ein calonnau ni. Mae unigrwydd Iesu yn ein cartrefi ni. Mae cysgod Golgotha dros ein tir ni. O Dad, wneud i'n harwen ni drwy tywyllwch y dyddiau yma i ddathlu'r Pasg, i weld dy obaith di a'r bywyd newydd sydd yn Iesu Grist. Amen. Dyn ni'n mynd i ddarllen darn o Efengyl Marc sy'n sôn am Iesu yng ngardd Getsemane, yn gwybod fod ei amser yn dod, yn gwybod fod e ar fin cael ei arestio, ar fin cael ei fradychu gan un o'i ffrindiau. A mae yng ngardd Getsemane. Dyma Marc 14, adnod 32 i 36. Dyma Iesu'n mynd gyda'i ddisgyblion i le o'r enw Getsemane. Eisteddwch chi yma, meddai wrthyn nhw. Dwi'n mynd i weddio. Aeth a Pedr, Iago ac Ioan gydag e, a dechreuodd brofi dychryn a gwewyr meddwl oedd yn ei lethu. Mae'r tristwch dwi'n ei deimlo yn ddigon i'm lladdu, meddai wrthyn nhw. Arhoswch yma a gwylio. Aeth yn ei flaen ychydig a syrthio ar lawr a gweddio. I'r profiad ofnadwy oedd o'i flaen fynd i ffwrdd petai hynny'n bosib. Aba, Dad, meddai, mae popeth yn bosib i ti. Cymer y cwpan chwerw yma oddi wrthai, ond paid gwneud be dwi eisiau. Gwna beth rwy ti eisiau. Felly ni'n gweld Iesu fan hyn yn mynd trwy artaith meddyliol ofnadwy, yn gwybod fod y groes o'i flaen e, a dioddefaint corfforol enbyd. Ond mae yna dioddefaint meddyliol ac emosiynol yma hefyd, a dyn ni'n cael darlun cignoeth o hynny yn y darlleniad yma. A mae'n bwysig i ni gofio bod Iesu Grist wedi dod i'r ddaear fel dyn. Roedd wedi dangos i awdurdod nefol, y ffaith fod e'n fab i Dduw yn ei weinidogaeth. Ond roedd e wedi dewis dod a cymryd arno cnawd, cymryd arno meddwl dyn, cymryd arno'r emosiynau yma dyn ni gyd yn ei profi.
A mae'n gysur i ni, does na ddim byd dyw ddim wedi dewis profi fel dyn. Mae e wedi dewis uniaethu yn llwyr gyda ni. Ond roedd rhaid iddo fe wneud hynna mwyn cymryd mlaen yr holl drygioni, yr holl pwerau, grymoedd drwg sydd yn y byd, be mae'r Beibl yn ei alw'n bechod, cymryd nhw arno'i hun a byw bywyd hollol difau a wedyn cael ei anfon i'r groes a bod yr holl ffeiau yna, yr holl drygioni yna yn cael ei hoelio ar y groes gyda fe. Iddo fe ennill buddigoliaeth dros y pethau yna, fel bod ni'n gallu cael buddigoliaeth a rhyddid o'r pethau yna. Felly dyna sy'n digwydd ar y groes, ond dyw hynna, dyn ni ddim eisiau gwadu bod Iesu ddim wedi profi artaith feddyliol ac emosiynol. Felly, os dyn ni yn profi pryderon, iselder, heriau, turmoil meddyliol, mae Iesu wedi gwneud hynna fel dyn hefyd. A yn y darlleniad yma, ni'n gweld rhai pethau mae Iesu yn ei wneud. A dwi wedi bod yn dilyn astudiaeth gan Peter Greig yr wythnos yma. A mae e'n pwyntio allan 4 peth ymarferol nath Iesu yng ngardd Gethsemane. A falle bod y pethau yna'n gallu bod yn gysur i ni, ond hefyd yn rhai pethau ymarferol i ni hefyd, wrth i ni ofalu am ein iechyd meddwl yn ystod y cyfnod tywyll yma. Yn gyntaf, mae Iesu'n mynd i'r ardd gyda 3 o'i ffrindiau gorau, Pedr, Iago ac Ioan. A mae e'n hollol agored, yn fregus iawn oedd blaen nhw, yn dangos mor drist ydy e, yn dangos y gwewyr mae'n mynd trwyddo. Mae Efengyl Luc yn dweud oedd e'n chwysu darnau o waed, gymaint oedd ei artaith e, a oedd e'n teimlo bydde fe'n gallu just marw o'r artaith feddyliol yma. Ond mae e'n onest o flaen ei ffrindiau. A mae hynna'n gofyn cwestiwn i ni, os gyda ni ffrindiau, le da ni ddim yn goffo rhoi rhyw act mawr o'i blaen nhw, ydyn ni'n gallu bod yn onest a bod yn agored, yn fregus o flaen pobl. Mae Iesu hefyd yn mynd i ardd i le tawel, lle oedd e'n gallu cael bach o dywelwch mwyn siarad gyda'i dad nefol. A oedd bod yn y lle yna yn rhoi cysur falle i Iesu yn lle heddychlon yma. A mae'n bwysig i ni dorri'r sŵn allan yn bywydau ni hefyd. Torri pethau sydd falle'n achosi stres i ni, pethau fel y newyddion. A falle yn strwythuro'n diwrnod fel bod ni yn gallu cael diwrnod lle dyn ni'n trial cael gymaint o heddwch a phosib i mewn i'r diwrnod a dim gormod o sŵn, gormod o negativity. A wedyn, wrth gwrs, mae Iesu yn gweiddi allan ar ei dad, Aba, Dad. Mae e'n onest am yr gwewyr mae e'n ei deimlo. Mae e'n gofyn os oedd modd pasio'r cwpan chwerw yma ymlaen. Dydy e ddim eisiau mynd trwyddo'r artaith corfforol yma. Ond dydy o ddim yn cuddio sut mae'n teimlo wrth Dduw, wrth ei dad. Dyw e ddim yn rhoi gwyneb dewr ymlaen. Dyw e ddim yn esgus bod popeth yn iawn. Mae e'n onest gyda'i dad. A mae hynna yn anogaeth i ni. Dyn ni'n gallu bod yn onest gyda Duw. Dyn ni'n gallu reslo gyda Duw am y pethau sy'n mynd trwy'n meddyliau ni. Mae Duw eisiau bod yna gyda ni. Mae eisiau ni fod yn onest amdano sut dyn ni'n teimlo. Achos dyn ni mewn perthynas gyda Duw. Dyn ni ddim yn goffo cadw rhyw act mlaen o fan Duw. Dyn ni'n gallu bod yn onest, yn bersonol gydag e. Felly, pa bynnag sefyllfa dyn ni'n wynebu, dyn ni'n gallu angori'n hunain yng nghariad Duw. Dyn ni'n gallu troi nôl at Dduw, dyn ni'n gwybod sy'n dda, sydd â bwriadau da ar ein cyfer ni. A dyn ni'n gallu angori yn hunain yn ei gariad e. Ar y pwynt yma, roedd Iesu yn wynebu heriau o bob cyfeiriad. Oedd yna bobl yn gweud pob math o bethau amdano fe.
Oedd Rhufeiniaid yn meddwl bod nhw'n delio gyda dyn oedd yn mynd i arwen gwrthryfel mawr yn erbyn yr imperialwyr Rhufeinig. Oedd y Phariseiaid yn ofni awdurdod nefol Iesu a bod bobl yn ei ddilyn e. Oedd y disgyblion yn ofn beth oedd yn mynd i ddigwydd iddyn nhw. Oedd un o'i ddisgyblion wedi fradychu fe, wedi cymryd arian mwyn i roi e drosto i'r awdurdodau. Oedd un o'i ddisgyblion eraill, un o'i ffrindiau fe yn yr ardd efo fo, yn mynd i wadu fe. Oedd yr holl bobl yma yn dweud pethau gwahanol amdano fe. Pobl yn disgwyl iddo fe i arwen bobl Israel i ryddid mewn ffordd treisgar, ond roedd Iesu wedi dod i wneud rhywbeth hollol wahanol. Oedd wedi dod i farw ar groes a cymryd yr holl beiau'r holl drygioni ar y groes. Felly, dyn ni yn gallu gwrando ar gwahanol leisiau, ond pan ni'n troi at Dduw, dyn ni'n gallu cofio pwy ydyn ni. Trwy Iesu Grist, dyn ni'n blant i Dduw. Dyn ni'n bobl sydd wedi'n caru yn llwyr gan Dduw, gymaint nes iddo fe roi ei fab yn aberth drosto ni. A dwi jyst eisiau darllen geiriau Paul o Philippiaid wrth i ni beidio meddwl am y pethau drwg, ond canolbwyntio fel nath Duw ar angori yn hunain yn naioni a chariad Duw. A dyma geiriau Paul yn Philippiaid 4, adnod 6 a 7. Gweddiwch a gofyn i Dduw am bopeth sydd arnoch ei angen, a byddwch yn ddiolchgar bob amser. Byddwch chi'n profi'r heddwch perffaith mae Duw'n ei roi, y daioni sydd tu hwnt i bob dychymyg, yn gwarchod eich calonnau a'ch meddyliau wrth i chi ddilyn y Meseia Iesu. O Dad, ni'n diolch i ti bod Iesu wedi bod yn ifydd hyd angau ar y groes. Ni'n diolch i fod e wedi cario yn holl feiau, yn holl pechodau ni i'r groes, gymaint yr artaeth corfforol, yr artaeth meddyliol a'r artaeth emosiynol. Helpa ni i ddysgu wrtho fe, i angori'n hunain, mor anodd yw i yn y tywyllwch yma, dyddiau tywyll yma i ni'n byw ynddo. Ond i angori'n hunain yn dy gariad di, yn dy ddaioni di, a datgan dy fod ti'n Dduw da, yn Dduw pwerus, yn Dduw cariadus. A dyn ni'n gofyn i ti jyst yn llenwi ni o'r newydd a'r ysbryd glân a rhoi ni'r heddwch perffaith wrth y byd. Yr heddwch rwy ti yn unig yn gallu roi. Nid heddwch dyn ni'n gallu ffeindio o fewn yn hunain, ond heddwch rwy ti yn ei roi i ni oherwydd Iesu Grist. Amen.